palsu-palsu, dipalsu-palsu Tuhan ini. Untuk percaya dirimu, Tuhan ini satu regolumu. Jangan mau diantari Tuhan ini, naponani, na Tuhan ini. Jadi soal ini mah di pulau nami tulang nami salubna batu sonok kerja nami di manugutun na terpatu pahami labang alat gugu hita barsi harapan na sosadiom ba si titi masih kopa kolang-kolang pangarahuna songon ipyak kerja nami na terpatu pahami anak komunan uli barohamuna sigudang mana pinasuna. Tuhan, di magkapungan namin, di magkapungan guru. Iman din na nangalap, pasok-pasok kapag-asok na rin namin doon guru namin. Alani Tuhan, apel ma, tangan mo na kong kwasain. Sa hapon ma, naksortip na gaji, mamasumasuhod ka rin namin yung doon, guru namin yun. Kasi marap Tuhan, ber ma, kami sa lubog na, dinalawang mardalan, tubagas Jerome. Padaw Tuhan, akta na sa abad-abad, padaw ator na abad, asa durus alituhan, si ulang namin, di nauli di hari na di gano'n. So, sa kanina alituhan, dinalawulak namin ang si Jerome, sa hat tulungan ni Jan ni guru namin, o nga na mga leho pasu-pasu, na mga leho suri, akta na nauli na di gano'n. Leho na rin na diyo, leho na rin na di gano'n, leho Tuhan ng akta keamanan. Kalau kami ada Tuhan Tuhan, padahal sudah akan sa pagmaraan. Padahal sudah nahin sinun sila ini pada nahin manahihon rohan namin ada Tuhan. Kalau Tuhan pamalunan namin. Pinuji kinasama na hosya tikiyot, ho mga gawin sa liling na. Amen.
tondi parbadia amen. Ale de bata amana minari banogijang. Odo na mengatur hon pardo ngasari pioni di hami manusia asaga bisa ada daging. Ale Tuhan tidak odo kami najong-jong di dolok mangido asiniroha dohot pasu-pasum Tuhan naglot boru ni huriamon nanai pasaut kon pardo ngasari pion sadarion asi maroham sayurupi manasida asaga beripe namartua jala totong pasangapon guarmu nabadiai ale tondi perbadia sondangi jala ulu hemma nasida asasian nama muka sarodi ujung ni parsaripen nasida asa dirahuti holong dame do lasniroha saya tangi hormat ang yang namyon ale Tuhan di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua kami amin. Hati-hati do pikiran muda di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Kuria di Tuhan, atan di bata dia ojahan di pamasu-masuon. Ini anak dok boru ni kuria ni Tuhata ima sian buku ulama postel bidu saprono Michael Kusada di dogma songono jadi di dogma sidama haporsiai ma Tuhan Yesus asa malua hodo isi di bagasmi bahasa Indonesia jawab mereka percayalah kepada Tuhan Yesus Kristus dan engkau akan selamat engkau dan seisi rumahmu. Di Hamuna 2 nanay mamuka pa rumah tanggaon sadarion ni mapaidin si hotar do Kristiani boru simbolo adong bedo tikina di hasianganon adong do tikina laumanuan adong do tikina laumanggotil adong do tikina dakdanak jala adong do tikina lau mahuda adong do tikina nain mamuka parumah tangga di Hamuna 2 yang buih kita dau manang yang taulahon akaulahon ni di bagasa tiki na dilehon ni debata tu kita nang di bagas sadarion o matiki na di hamu nain mamuka parumah tanggaw jala dang buih hamu dang mangula di parumah tanggaw ni adong do tiki na haluan lao dilili adorna jadi komangulu di bagasa tiki parumah tanggaon na dilehon di bakama mulai sadarion si hamu na dua nungami dilalui hamu aka pardalanan di tiki sama rumah tanggaon dope hamu mulai sian namar sitadan mangaririt dohon patu pahon lau pesta di sadarion jala omak naing sidala namuna judia kana toropon damang do dainamon marras ni roha
di pamasu muna. Pamasu parbagaso sa daliot. Mula binilangan non, damang do day nang naroon, tentu mula sudi dumartangiang, Tuhan muna dua, dang mungkin tangi honon ni debatabi, tangiangi. Didok debata dua manang tolu, namar tangiang marpugu di sini. Adong dua di sini yang debata. Olo bisa tuon. Bahkan mengadong hampir saraf salah kon naron. Molo martangi yang saraf salah lo bisa dua. Dang mungkin dang tangi honon di debata di tangi yang nasi do. Jadi idola patanna di pesta mamasu-masun molo rame naro, torok naro. Jala gudang do teng harapan pakirimon Tuhan mula dua sia damang do dai nang napungon ima asa sibuan lasni roha parumah tangga muno aha do lasni roha nanay kono muna na parjolo linggan ngulu muna di parumah tangga ni linggan dalam hal parkarejoan istar mangalului hepe mangalui sipangano tentu itu saya ada pakirimon na paling utama di ruas naro saluhuna alana di zaman sonarion molodang di karejohan mungkin dang mangam di kan ikut diula do asa mangan molo tumpe di dog haru pidong na tonga langit di sariho de batado alay dang pidok kita kan dang pidok kita alay kota ula do ikota talului do takarejohon do nang songoni kebahagiaan di rumah tangga dang roboti ikodo naniula don kebahagiaan no kemesraan hubungan akur antara suami dan istri ikon niula don asaroi dang adong ro boti kebahagiaan manang kemesraan gurang do ditiki mardongan aka sebelum nomor rumah tangga engkau lah bulan engkau lah bintang ninnakan engkau lah segala-galanya dong di rumah tangga ini olah tertutup inatai budak mau orang ibet korwa dalaninna ditiki mardongan tertutup pihalanya tol di lojong depannya nek ya sapusi di dapur dong rumah tangga dang didabi pama teman nokko at sarong sumam mardel jala tiki mardongan molurui nian hak ni sepatu ni anak burun tibu-tibu nian asa songon hema malini dong rumah tangga na biasa-biasa ima minna oma manginang kebahagiaan ni ikodo diciptakan ikodo ni karejoan ni kebahagiaan ni kemesraan ni iga na binereng baik di kota-kota besar olandung rumah tangga laut pesta parjula mate marde lepat 20 meter inatai marung se marde lepat era kinata gurang ulon niya kaina baso pardulia mate kan mangalopa patu rudak dana dihojo amate lau parjulu on dang siulaon ngoloboy rak man ya sudoluk tutoruan sudah ikut diciptakan tuh diula do asa do ikut diula do imati kina dilehon di debata di bagasan parlu bata di bagasan par rumah tangga ni pe tiki de na dilehon debata tu hamuna dua damang do dainan di bagasan Kristus Yesus pahite turpukon ima diulan apostelon
Kuasa buat kami ayat set ulan apostel. Alana ulan apostel ima pumuan ni aka apostel. Mangula di tengah-tengah ni Portijo. Bahkan molo di tahun 2098 gambar Tuhan Yesus pe boido di bayan lampak nyerek-erek ala musim forecast ujui. Gambar ni Tuhan Yesus namanya domba biru-biru. Saya diri pun bibil ilahoy. Saat bibil pusok, tapi kau naik kan? Mau tiga keluar, kau kata opat kan? Anak nakal enggak? Untuk kau. Itu kan? Kurang do ujui semua ni. Gambar ni Tuhan Yesus dilapak kau ni. Gam ahani erek-erek. Maboto taringot tu gambar Tuhan Yesus. Diboto taringot tu ayat. Mati soro may tulun na. Luli makarajan di mata dung kabaonon na kodeng. Johannes 2 ayat 4. Manang dia nanidok ni mana ulahong man inna ni Jesus. Dua kana toropi. Aray sebatas parningotan do sa duhod na. Dang diula. O na sangat penting godang hata ni debata ikutong do niula. On apostelo. Ipasaha mahata ni Tuhan o Tuhamu. Panginoon namin sa mga apostolima kamu. Di parumah tangga muna. Di perjalanan waktu na nilehon ni debata. Di perjalanan waktu na nilehon ni debata. So maniman yan pangulaw muna. Porsia mahamu tu Tuhan Yesus Kristus. Porsia. Jala diulama. So mana kaposteli. Gudang aka apostel tiki menderita, sangat menderita. Mabuan berita na uli. Ope nang dulu simbolon parumah tanggonon so tundiling kuhamu indah-indahon, penderitaan do. Puasa penderitaan. Ngadong anu dak danak baterganggu man na kumulun. Ngakin na jam 2 borngin. Roh musia matai, ngak na matai musia jam 3 borngin. Penderitaan tuh. Artinya barang sama benno paturi badan. Sakok di jolo sada, di pudi sada, molo sanga kembar. Penderitaan tuh. Rade doho mangulahoni, itu na penting. Nasa lelengok ko mungkin boy do pe holato salon, pedicure, manicure, babyliss, dot akalan nasing, nadong di saloni, mulai dari harga 10.000 sampai 150.000, lulur lengkap sudah. Alai rumah rumah tangga, mangkusting sisilong pen bantang sangat. Ando pa rumah tangga ni. Sanggup doho ikon berani do mangulah ni. Apalagi di zaman di Tikyon. Dakolak kita bimarpungu di saringanan. Nunga gabung, adong halak Jawa. Halak Ambon, dut akalan nasi. Kita punya kepribadian sebagai orang Batak. Balakan pagi-pagi, dake mangalopai, langsung do laut tu perbaksuan. Nah, ima dibagi-bagi. Makan di luar kan pagi. Molalak Batak. Di hotik-hotik di saluhuk ne. Asa buy bayanon na manuhor kano. Si pata mardukap do sudi. Akai nei na halak Batak kasongo ni. Molo buy do di dukkabi. Do harus menjadi ina yang benar-benar memutuskan sadarion marumah tangga. Sadarion Ipogabi apostel maham Majalo hakani Tuhan Dohok ngulahoni di bagasan panguluan Sigano Paris. Damang rodainang di bagasan Kristus Yesus molo di Afrika sebelum rumah tangga ikut diuji do helane. Diuji parpuru. Disuruh do mari gabi di lapangan terbuka 3 hari. Dohon
Kotiboto tutur ni kurburi. Hukum naise sangat berat. Waduh. Ya di kosong ini ama ngasih di jiwa atap masa itu tiki itu boy mau dongan non rumah tangga dan diuji mulu. Atap masa itu bawa rumah nih pas pasek ya. Ada. Kalau udah mengenal songan ini, ada yang rencananya emang songan ini? Mana tahu. Ada yang rencana. Tinggal rumah ke, mau ada yang berencana surat Mei, Om sediakan nasuding tadi. Catat. Nauruhian, maraha, manuhor, erek-erek, manung porkas, manung togel, besar 10.000, 2.000, gak bisa ribu ke. Itu rumah tangga. Ada yang pala husuru, hang mangurui, togel, horai dunia, manuhori kan. Sigaret misalnya. Nah biasa pak bungkus rumah tangga, boleh diorui. Ada mah. Catat mai sudi, blok kom itu di laut Lenongon. Kalau kasih oleh yang boleh dibodohin kan? Apa tuh? Sudah selesai. Yang lama, yang baru nama. Sonari mana baru? Rabdo inang boru simbolo. Yakin doa mangina. Yakin doa mamereng amamon. Kalau bereng gantengnya amamon boh. Ate mah luar biasa do gantengnya. Inang boru simbolo nope lumayan do bagak nah. Cocok mo ta mangon. Cocok mah. Jadi Pak selamat mate mengarungi rumah tangga. Usahakan masuk moninang senyum menakib bagai kubere. Sambut mamangon dengan semile, oke. Jadi nang sejak hari ini ucap pokai mas selamat marumah tangga. Tuhan memberkati kamu. Mau terlambat benok kinamang marbabai nong mahamu. Itu saya kita. Mau latih mali Tuhan disudingan basam doa sini roha. Kode nama ngatur hon pardon ngasari piano. Ade Tuhan ibadah manang. Manang tudolo tutoruan pe keluarga na terbentukon mengalului si panganonna. Japalan nalomak mari Tuhan sudi akan nanyula nasida. Manang dia pena pinikiran nale Tuhan. Kau mari Tuhan awasu masuk. Lapa sudah turun hon disangguhna. Nang ada Tuhan keluarga besar nasida. Keluarga besar simbol songon nang si hotang. Marlas nirohan nasida di bagas sesadarion. Songon las nirohan niak kasuru-suruan parban wagijang. Alahoan Tuhan nama masu-masu yang nak boru nasida. Mulate malamang di bagasan Komus Kristus martanya kami. Amin. Molonai matuaho tangihon mahatani tuhatai sanjakon maringolumi saleleng hodi hasianganon. Tuhan Jehovah Deba
hinaholongan ni Tuhan Yesus. Nunga sada rohamuna lau mardonga saripe. Di bahani tangihon jala auhon hamuma. Di bagasan rohamuna hata ni dibata taringot turuhut pardonga saripion ni ala Kristen. Tung ditopa dibata jolmai di dogma dang jadi pucung jolmai. Ubay ma di ibana sana pangurupina pahendonganna. Akub ni di dog Tuhan Yesus ala ni tarikono ni bawa do amana do hodinana patopo dirina tu nanyolina nagabe sadadaging do nasida na dua asadada dua be nasida tung sadadaging do dungi di dog Tuhan Yesus Kristus do ganut na paulakon nanyolina ya soala ni namarmainan na pangalakup hossado pangalakup do nang nama buat nasirangi atau mapinado mo ni debata dan jadi sirang ti jolma tanyo kamu mana ni dog ni hata ni debata tu bawai hamu aka bawa kaholongi hamu ma pardi hutamunan songon Kristus nama kaholongi huliai jala dileho do dirina humok kopsa asa di parbadiai tungi songonondo hata ni debata tu boru-borui diolo yaka perempuan ma bawa nabe songon tangoloi di Tuhani ai bawai do ulu di pambihutana songon Kristus ulu ni huriai alani ganup bawa iko makaholongi pambihutana songon na di dirina iko totong maroha paturehon menjaga dohot na mangaramoti songon Tuhan Yesus na menjaga dohot mangaramoti huliana akup ni ganup ma boru-boru itoman jalap porman marhabadiaw dohot marhasit tongan denget jala marhata na labbo ay kosongonido boru-borui maradok pon bawa nabe norhon ni diamu na dua ikototong marojahat di hata ni debata jala totong marturuk ni ruha dohot hatomanon marsyurupan dohot masih tanyangan pasiding ulum siat pangalahon na soturek imagijang ni ruha amuruhon pargabuson akahata na koras dohot nasa rumang ni hajahaton baing ma kolong ni roha las ni roha alamion dohot roha na masih pasangapan ibuk tu si kot mahamu ditubuk ni roha nagabe tanda di parsari pemuna jala baing ma kolong ni rohai nagabe ihot-ihot di sudi ulau nadenggan jala dame ni debata na sumurung sian saluhur roha ima mangaramot ya kaati-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus alani i hombar tuhatan ni debata naung binigi muna nunga detu si hamu hatan ni debata taringot turuhut ni pardonga sarip yoni atong molosongoni alusi masuk kusukunon diadopan ni debata dohot di jolo ni huria napu dison nama nukun mau nuain diho ale pangul paidin si hota olo doho maka jongjok kon di jolo ni debata na uboto saluhut do di jolo ni dongan napungu dison na di pangidoro hamdo si Ristiani boru simbolon na ninirip mon gabi dongamu saripe olo doho maka holongi ibana siya nasa roham dohot mangulahon siya nasa gugong olo doho maparangihon parangin na badia rap dohot ibana olo doho manganjuanju hagaleon na tugsura kumurang parangina olo doho manugunugu ibana di bagasan holong dohot lambas ni roka jalan na olo doho marpadan nasotupa paula homo manang tarikonomu ibana pai madisirak kamatiak kamu sogot
Molo nam sadaro ham mangole saut ni amang dok maalusmu. Olo saya dipargogi Tuhan mau. Na manutku Paulo di hoale inang Kristiani guru simbolon. Olo doho maka jongjokon diadopan ni diwata di jolo ni akadongan na pumudison na di pangidoroham do si paidin si hotang gabi sinondukmu. Olo doho maka holongi ibana siyan nasa roham dohot mangulahon siyan nasa gugu jala. Olo doho marpadan mangaraduti pardongan saripionmu babu hala kristeko. Olo doho maka holongi ibana ditikilas ni roha ditiki arsa ni roha ditiki parsahiton ditiki hapuguson dohot si taono jala nasutupa mahiloloko manang tarikonomu ibana paima disirak kamatia kamusugut. Molonang sadar ruham mangoleh salunai dok maalus minang. Olo saya dipargogi Tuhan imam. Aposo ni debata doa na pasatan hatana kumamu. Na pinadumo ni debata nang jadi siraman nito. Di pasu-pasu dalam beramoti Tuhan debata mah. Di sondako Tuhan debata mah buhina Tuhanmu jala asima rohana midahamu. Di dopakko Tuhan debata mah buhina Tuhanmu jala di pasawar hon madamena tuton di munadi. Amin. Parbagason nunga manjalo pasu-pasu parbagason amang paidin si hotang dohot inang Kristiani guru simbolon disadarion Jumat tanggal 19 Maret 2021. Pendeta yang melayani pendeta RGP Pakpaham MTA di GKP Kota Resort Tanjung Ledong ditandatangani oleh pendeta guru jemaat M Simbolon, saksi orang tua pengantin laki-laki R Nuru Tambak, orang tua pengantin perempuan J Simbolon. Dison bupasa kami do pilihan hamoletion nami tuho. Sejaro jala pasu-pasu mah pilihan namion. Asa gabi dalan panindangion. Parsauran do ulaw nasi ni rohan. Glory
asiniruhan ni Tuhan Yesus Kristus dohot holong satia di baka ama. Dohot parsawaran iton di porbadia mamasuk-masuk hamu sadarion sahat rodi saliling nililing na. Amin. Tayo di oma. Shalom. Sana masuk, Bang. Sana makan dua. Sana masuk. saluhukna di pangiduang muna di hamu suhuk nami ala hamu mangkorahami
ditaringot di pesta pamasuk-masuon ni anak dohok parumetmu jala di Johamudo Huria asa jumulo ma ibu ka Huria asa hupasa taiman betu hamu ade Gabi amang gabi. jadi hupangilu anna to mata pakita asa bukamang ma pumanon asa buka bis ibay namang anon mga giat na kita sa liat Ya keluarga besar Nakuku di Tikyon, keluarga besar si Hotak. Tuhan nang masuk nakin di Huriai, anak dobor di Huria di Bata. Nang na mangulahot pesta daton, Tuhan mau masuk ulang tahun di urma perlangitan, di urnang aka totong rotusok. So menang dengan mulak dan membutari. Ikapi, isodo kami amang inang, udurdo kami saluhutna, patita, parhalado nang ruas, saluhutna mangido tude bata, diasi ni rohana, asa marhiteon, tangiyang do saluhutna, asa dibagas ras ni roha kamu, nama kana huria do naroaman, kau majo ima godang mula-mula ras tiap main. Ano mahasatanna marhite ede kasihnya seperti Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir dua hujan, mengalir dua panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. naboy upasahat tame asay men sita batua ma perlinggoman si borok tu hatta masile hotua saluhuk nama kita di baroro Madu. asa banitang mapagabe tu mudal hosita doan arimu nama gabe kalau berkami do hamu nama marangi marsi pauloloa Sergiat mah di pasu-pasu kita di bagas sadairon gawe ari marlas roha siat nama muhai satu nama sipulhon belau tadi bagas tiga ada orang so dijungi amang pahandar nami mulut songon di raja nami dan nami banyu pihamuna adong aik natiu dan nirajayan non bangulon di son kuasa taima tu hamuna si titik tiga pagolang-golang pengarahuna songon di pergun di tangan ni akan aku mengasuhuton si hotak si raja uluan ulima rohamuna selalu nama pahandar nami pasaham mana buru. Jadi songoni mamang parhano nami menutup perang abalaro tangan barsoba mengadupi rajai saluna ba dus maruhat to mertiki raja pasatai wa tiba di tanam dinarapa meli Tuhan udur asian bagas joromi du bonan alamano ima makalacon pesta pamasuk-masuon di anak tubur ni kuriami Tuhan tiba tama nami ami parhal di kuriam do ruas ni huria na jongjong di jolo ni hasuhuton martangi yang tuho di Tuhan manido kami asa go pasu-pasu mani Tuhan ulau no pasu-pasu akan natorokon na hong mani Tuhan ikan salibut na ulau non sakti botare no mulati malema terlumubi padohang isian wabah namasa di tikyo mapilus Tuhan di bersama nami sang tarulahani agiaha mogosohoman donganyami daradang markas niro kami lau mangulang-ulang nami
molodang ko mamasumaso na Tuhan. Alani Tuhan rumah satan, di bagasan udah dosa di waktu ada pambali Tuhan. Pasu-pasu mahami, dongan ni ramoti. Jalo bari Tuhan kanyang Panginoon namin. Di bagasan kuha na namin Yesus Kristus, martanya kami Tuhan. Asin ni rohan ito ang Yesus Kristus. Ulung sa tiya di bata, manul parson to di porbadia. Mamasumaso mga ramo di hamo. Sa aron sa giling. Amen. Dalam naik penisok kita, koparin no punta si Raja Uluan, buru bere nang iwe bere, nunga tapak kita marliat marlulu, ditongan alaman di jolo di bagai si Panguliman, pangetaran anak pangetaran ni buru, parmiaman ni dana parantoran ni tua-tua. Amak pandai nami, Tapi ya mak. panyalapan sian na deo, parsarune pangelek-elek, partagaring parentebe, parsuara na tiyo. Nunga disok kami adon kumparan dok pisi rajoluan boru beri bebere. Nai patulon nai malas ni rohan nami. Asa mangundut hami songo pandohan ni tua-tua. Tege sa karipang asimus sada hukum. Mengangkat hami rak tugijang manibung rak tudoru. Tudulok mas tugutuguan tutoruan ma rak mangepal. Asa balintang mabagere tumandalus daduan. Arina di hami gabe molo setotong hami marsi baluluan. Atau marai hami diso marhite parhinalo ami tamano pagugo nami suara nami mandok maulati to amat tadi batang na mga lehon pasupasuna na masawel gadi hita tanu mobi di hami hasuhuton atong marhite parhinaloan dot uning-uning ami alu-alu ma turi bata situlusan Gabi. Mauli ate mapande nami nunga tumdino ko pangiduan nami. Suaksonido salun na amat taraja inatta surikada nalia nalulu naditonga ni luluano. Jumolo do hami marsat tabi sa pandohan ni natua-tua. Martatat do garingin marura jawa-jawi. Iya neng marnas roha hami di pogon ni alamano. Atik tungadong pabahinan nami menak suara nami na patorbaku. Jumolo hami tu akan natua-tua nami salu na marsat tabi. Asa totok di horasi jala di parorot hami di tonga di ulaonon. Alu-alu hondamang mak tua karaja nadia nalulu. Gabi mak. Mauliate mah pada nami nuaik pe yang maurdot mahami asa bedamang mah godang mula-mula bay mah dohon godang somak. Asa lihat gabe lihat horas, lihat manang persaulian di tonga-tonga nami. Bedang mama gondang lihat alai idina tawi majuban somba ma jahuba.
Napuno tano jati bawudi nak pemar batu-batu godak poda nauli combal kado pasupasi. Asa tajuju imana marhiti goda ta morhati imana parhiti menge. Tujuh lo maho tululaka dongani ma parumenta. Aka rohanami. Jelas rohan tadi salu na so popar na punta sira joluan. Barang nasawan dia pe. Tadani na rohanami pargue di tangan nami neng leron nami tu parumen nami doh tu anak nami. Ingat masa pandohan ni poda na parjolo tuho nakin haholongi ma Tuhan Yesus maka engkau diselamatkan dan seluruh seisi rumahmu akan diselamatkan. Kasihilah Tuhan Yesus. Amin. Amak pande nami. Asabor hatami marmeme anak parumen nami. Asabor hati kami marhiti tangiang dot akan pamberan nauli nadenggan. Baik mana denggani asa tamu untuk nami. Ya, betul.